jotono sanamu sungo je ang thachingo video upload khlaikya mana Jasmine Deborma thaikya hinai hinkai aboti kahino kwbangma borok kwbangma jagano sogijak je manai Jasmine o hayungo kwrikya hinai hingke chwng tabuk no taisa khanawi mankha ani Agartala tongnai dol rok ano call khlai sahorka manai Jasmine tabuk bo thiyako thikno bo phungo angkai bini je hama nai tomani o hama naimaliya aboni bagui bui jotono bono thikya hinai paran borok rok chongui tongbaikha amthaikhai je bono thikya hinai viral wngui tonglaikha tei ang jotono sanamu sungo kisa tabuk chwng abotui kahai viral khaya tongkhai hamnai tangi hinba chwng kaham khe confirm khlaimaya sa chwng kuno share khaima chaya aboni bagui ang norokno sanamu sungo o video no je sawan no jotono no share kherdi tangi hinkai baksa baksa tabuk bo saimaya ko thikya hinai wansugui tonglaio tei kubui kok hinkai mana Jasmine Deborma bo tabuk bo thiyako norok bono nainamu songkai GB sakham nogo Agartala o thangui naimano a jaga o chini dol rok bo haino thangjak tei norok bo haino thangui nainamu songkai thangui naimanayo aboni pore norokno ang chekon update wngkai ani yang YouTube ti ang sairwano।